السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, sadhâjâ para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para ghuru, utamaèpon ajunan sè molja Kiai Al-Haj Imam Asy'ari, ajunan sè molja Kiai Haji Fawaid, jhughân ajunan sè molja Kiai Haji Masru'i, ajunan sè molja Kiai Muyassir. ونخص بالذكر منهم مدير المعهد روضة العلوم، ajunan sè molja Kiai Al-Haj Abdul Basit Sabrawi beserta keluarga dhâlemèpon, jhughân sadhâjâ para masyayikh, para ulama sè laèn, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asmaèpon tong-parsèttong, tatapèna ta' ngorangè rasa hormat abdhina dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ. Sadhâjâ para asatidz, para seppo, para tokoh bân pamoka masyarakat, utamaèpon Bapak Kepala Dhisa setempat, salèrèpon sè molja Bapak Ghufron, jhughân segenap panitia pelaksana acara è sa'at malem mangkèn è tempat ka'dinto, sadhâjâ para rabu, hadirin wal hadirat, utamaèpon segenap perwakilan dari madrasah-madrasah sekitar, jhughân sadhâjâ para wali santrè, alè'-alè' santrè sè dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Ngawalin pamator è papangghiyân è sa'at malem mangkèn è tempat ka'dinto, tantona bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ta' loppa kaangghuy mator pojhi, mator sokkor, jhughân mator pangalem dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ nè'mat, utamaèpon nè'mat sè èparèngaghi è sa'at mangkèn, sè ka'dimma kalabân èdin dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngè sempat along-polong aghi-lèngghi apapangghiyân è ka'dinto tempat, neng halaman Pondok Pesantren Raudhatul Ulum, untuk bersama-sama menghadiri dua acara sè sanget molja, sè sanget agung, sè sanget istimewa. Èngghi ka'dinto sè partama, ngemodhin kadhâddhiyân sè sanget istimewa sè terjadi dâ' ka Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto peringatan Isra wal Mi'raj Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer dua èngghi ka'dinto acara haflatul imtihan wal ikhtibar. Mèla dâri ka'dinto, para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Arbân malar mandhâr Kebersamaan kita sekalian pada kesempatan malam hari ini è tempat ka'dinto dhâddhi kebersamaan sè dhâddhi sabâb ngaollèna bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ barokah tambâ'ân kasaèan dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè saèngghâna lèbât papangghiyân ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èdhâddhiyâghi orèng-orèng sè salamet, orèng-orèng sè bhâjjhrâ, orèng-orèng sè ontong, orèng-orèng sè tekka hajhât jembhâr fid din wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Isra wal Mi'raj. Ponapa Isra ka'dinto? Isra èngghi ka'dinto pamèyosan malemma Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhâri Masjidil Haram, Makkatal Mukarramah, kantos dâ' ka Masjidil Aqsa sè bâdâ neng naghârâ Palestina. Kèto Isra. Adapun Mi'raj, para rabu sè padâ molja, èngghi ka'dinto ongghâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhâri bhumè Masjidil Aqsa, ongghâ ka di attasna langngè' sè kapèng pètto', sampè' dâpa' dâ' ka sèttong tempat sè ta' pernah èdâpa'è pasèra bisaos, molaè dhâri para nabi bân para rasul, bahkan malaèkat sakalèpon, ponapa polè manossa biyasa akadhi dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, kecuali Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tempat molja, tempat tor-mator dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatapè para bapa', para èbhu, jhâ' paham bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto bâdâ neng attassa langngè' sè kapèng pètto', tatapè Kanjeng Nabi bisaos sè bâdâ neng attassa langngè' sè kapèng pètto', tempat, sèttong tempat sè ka'dimma èka'dissa Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tor-mator dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' sakonè' dhâri sabâgiyân orèng dengan kisah kadhâddhiyân Isra wal Mi'raj. Sabâgiyân orèng ka'dinto memahami bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala karna ka'dinto bâdâ neng attassa langngè' sè kapèng pètto', karna carèta daripada Isra wal Mi'raj èka'dissa Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tor-mator dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sebagaimana akidah bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sè ampon èajhâri sareng para ghuru, sareng para ulama-ulama bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah, kita meyakini dengan adanya Allah, sè ka'dimma Allah ka'dinto soccè dhâri tempat, Allah ta' bertempat, cokop dân kaulâ bân para panjhennengngan meyakini bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto bâdâ. Nah, para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Isra wal Mi'raj terjadi dâ' ka Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ca'èpon ulama sejarah, sebagian ulama sejarah mengatakan ka'dinto terjadi è malem tangghâl 27 bulân Rejjeb, è saat usia Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto korang lebbi 51 taon. Karena kejadian Isra wal Mi'raj terjadi dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 11 taon samponna Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èangkat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai nabi, sebagai rasul. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ponapa mangkèn hikmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala ma-Isra Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allah Subhanahu wa Ta'ala ma-Isra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kènto sebagaimana sè ampon èdhâbuwâghi sareng Allah neng Al-Qur'an, bahwa kadhi ponapa ca'èpon Ghustè Allah, "Linuriyahu min ayatina." Sopajâ sèngko' sè aghung ca'èpon Allah manèngalè dâ' ka tang kabulâ Muhammad dâri sabâgiyân tandhâ tang kakobâsaan. Kènto hikmatta Allah ma-Isra Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa ponapa hikmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala ngasokanè dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èpanèngalè dâri sabâgiyân tandhâ kakobâsaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, mèla dâri ka'dinto para bapa', para èbhu sè padâ molja. Neng kadhâddhiyân Isra wal Mi'raj, bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èbukka' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang kabhârrâ dhunnya bân saèssèna, tentang kabhârrâ langngè' bân saèssèna, pertama, duwâ', tello', empa', kèto èbukka' sadhâjâ bi' Ghustè Allah, hingga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èpanèngalè tempat sè di attasna langngè' sè kapèng pètto'. Karna akadhi sè ampon èkaonèngè para bapa', para èbhu. Kanjeng Nabi kèto berangkat dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa kalabân nompa' tompa'an buraq. Tompa'an buraq. Lah, sè ongghâ ka di attas langngè' sè kapèng pètto' ka'dinto Kanjeng Nabi èpadâtengngè andhâ. Tangga sè andhâ kèto terbuat dâri emmas salaka sè èhias kalabân bâto permata yang indah. Kènto èssè 10 ghâ' tèghâ. Pètto' ghâ' tèghâ dâ' langngè' sè pètto', tello'na kèto ghi' ka di attasna langngè' sè kapèng pètto', kadhi antor sè ghellâ'. Sampè' dâpa' dâ' ka sèttong tempat sè ta' pernah èdâpa'è pasèra bisaos, para nabi, para rasul, bahkan malaèkat kèto ta' pernah dâpa' kecuali baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal ka'dinto mèlana èdhâbuwâghi bahwa kènto kejadian sè sangat luar biasa. Di luar jangkauan akal dân kaulâ bân para panjhennengngan. Bayangkan, Pak, dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, kènto manabi lambâ' èjhâlânè kalabân nompa' onta. Kènto abhutoaghi pulang pergi, ca'èpon sabâgiyân ulama abhutoaghi bâkto sabidhâk arè. Ternyata Kanjeng Nabi ghi' ongghâ ka di attas langngè' sè kapèng pètto'. Namong, parjhâlânan sè cokop jhâu ka'dinto èlalui bi' baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kènto ta' sampè' samalem. Èjhâlânè bi' Kanjeng Nabi ta' sampè' samalem. Kanjeng Nabi kèto berangkat ruhan wa jasadan, ca'èpon ulama. Berangkat erroh bân jasad, artèna bânnè mèmpè, Pak. Bânnè mèmpè. Karna mon jhâ' sakèng kadhâddhiyân Isra wal Mi'raj, kèto hanya sebatas mèmpè, èngghi ta' anè, nyamana la mèmpè. Tetapi Isra wal Mi'raj, kènto bi' ca'èpon ulama sèttong kejadian sè luar biasa, di luar jangkauan akal manossa. Parjhâlânan sè cokop jhâu kènto èlalui bi' baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta' sampè' samalem, Pak. Bahkan bâdâ sèttong ulama adhâbu, "Inna ghusna syajaratin asabahu bi imamatihi fi dhahabihi, falamma raja'a wajadahu ba'du yataharrak." Saongghuna ranca'an kaju sè kennèng tagghup sareng surbanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika baginda Nabi ka'dinto berangkat, ghubâr dâri pamèyosan parjhâlânan ka'dinto, ternyata ranca'an kaju ka'dinto ghi' bâdâ karèn ghulin. Sakèng dâri ceppet. Lah, mangkèn pertanyaanèpon, ma' bisa parjhâlânan cokop jhâu ka'dinto terjadi dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dâlem bâkto sè cokop singkat? Hal ka'dinto bisa terjadi karna kadhâddhiyân Isra wal Mi'raj ka'dinto attas kasokan bân kakobâsa'anèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè attas kasokan bân kakobâsa'anna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, sakalè lagi, kadhâddhiyân Isra wal Mi'raj, kejadian yang sangat luar biasa, parjhâlânan sè cokop jhâu, sè tapè èjhâlânè bi' Kanjeng Nabi ta' sampè' samalem, ma' bisa ka'dinto terjadi karna kadhâddhiyân Isra wal Mi'raj kènto attas kahendak bân kakobâsa'anna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè maha berkehendak bân maha kowasa ka'dinto, bânnè attas kahendak bân kakobâsa'anna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, para rabu sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, èbukka' bi' Ghustè Allah tentang kabhârrâ langngè', langngè' partama, duwâ', tello', empa', bahkan kabhârrâ dhunnya, kabhârrâ akhèrat, èbukka' bi' Ghustè Allah dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mèla dâri ka'dinto, tamaso' sè ètèngalè bi' baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sowarghâna Ghustè Allah èpapaddhâng neng kejadian Isra wal Mi'raj. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nèngalè dâ' ka sowarghâ. Tamaso' pasèra orèng-orèng sè bhâkal dhâddhiyâ penghuni surga, ghu'-lagghu'na para rabu sè padâ mon. Katèngal dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan noraka. Noraka èpapaddhâng bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân pasèra orèng-orèng sè bhâkal nempatè naraka kèto paghi'. Nah, mèla dâri ka'dinto, para bapa', para ibu, è sèttong sa'at baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam acarèta, Pa', dâ' ka para sahabat, kadhi ponapa ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Utri'tu lailatal mi'raj 'alan nar. Fara'aitu aktsara ahlihal fuqara." Sèngko' èpanèngalè bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala neng malem Mi'raj, èpanèngalè dâ' ka naraka ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata ca'èpon Kanjeng Nabi, "Fara'aitu aktsara ahlihal fuqara." Maka engko' nèngalè nya'-bânnya'an orèng naraka jârèya orèng fakir, orèng mèskèn. Nya'-bânnya'an orèng naraka, orèng fakir, orèng mèskèn. Para sahabat takerjhât. Karna para sahabat, nya'-bânnya'an sahabat kèto fakir, mèskèn, Pa'. Nya'-bânnya'an para sahabat kèto fakir bân mèskèn. Akhèrra para sahabat mator dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, minal mal, fakir pèssè èngghi Kanjeng Nabi. Orèng naraka kèto orèng mèskèn pèssè èngghi Kanjeng Nabi." Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La. Bânnè sahabat. La, bal minal ilmi." Tatapèna orèng-orèng naraka jârèya fakir dâri èlmo, Pa'. Artèna dâ' remma para rabu sè padâ molja, nya'-bânnya'an orèng-orèng naraka kènto ternyata orèng-orèng sè budhu, Pa'. Budhu ponapa? Budhu tentang ilmu agama. Budhu akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, pangapora, Pa'. Pangapora bânnè kèng ngèna'aghi. Patot para rabu sè padâ molja. Naraka kènto èssèna ghellâ' non saporana. Nya'-bânnya'an kèto orèng-orèng sè ta' berilmu, ta' onèng ilmu agama. Apa-napa ma' saka'dinto, Pa'? Karna naraka kennengnganna orèng-orèng sala ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra orèng-orèng sè sala kèto biyasana? Pangapora, Pa'. Orèng sè ta' andi' èlmo. Orèng mon ta' andi' èlmo, Pa', asolat bâk-tebbhâghân, para rabu sè padâ molja. Asolat kèto bâk-tebbhâghân. Bisa saos essa, solat bisa saos ta' essa. Ta' onèng halal haram. Saèngghâ sè penting cair, Pa'. Ta' onèng halal haram. Jhâ' la ta' onèng, ghellâ' non sapora, budhu. Termasuk ta' onèng ka dhusa, Pa'. Saèngghâ mereka-mereka orèng-orèng sè ta' berilmu, talellep neng sèttong kalakowan-kalakowan dhusa, ta' bât-tobât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa ma' sakènto? Ta' aromasa jhâ' abâ'na bâdâ è dâlem kadhusaan. Nah, mèla dâri ka'dinto para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi è sa'at malem mangkèn. È tempat ka'dinto Pondok Pesantren Madrasah Raudhatul Ulum abâdâ'aghi acara haflatul imtihan. Apa-napa ma' abâdâ'aghi haflatul imtihan? Ponapa maksod tojjhuwân acara haflatul imtihan? Para bapa', para ibu, maksod di antara maksod dan tujuan diadakannya acara haflatul imtihan neng pondok-pondok pesantren, neng madrasah-madrasah, termasuk è tempat ka'dinto Madrasah Raudhatul Ulum, kènto saèstona ngaghungè pan-saponapan maksod bân tojjhuwân sè molja. Sènga' haflatul imtihan bukan hanya sebatas hiburan, bukan hanya sebatas, ponapa èngghi? Ca'èpon rèng tèmor ghu'-ghângghu' dâ' mabâdâ. Bhunten. Saèstona acara haflatul imtihan ka'dinto èbâdâ'aghi sareng para kèyaè, sareng para asatid, sareng para panitia, ngaghungè pan-saponapan maksod bân tojjhuwân sè molja, sè di antara maksod bân tojjhuwânèpon èngghi ka'dinto kaangghuy anampa'aghi bhunga, kaangghuy anampa'aghi pèragghâ bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan, rasa syukur dhân kaulâ bân panjhennengngan, rasa terima kasih dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, wabil khusus para santrè, wabil khusus polè para wali santrè, atas paparèng nè'mat sè sanget molja dâri Allah, paparèng nè'mat sè sanget agung dâri Allah. Ponapa nè'mat ka'dinto? Dhân kaulâ bân para panjhennengngan èparèngè potra-potrè sè lebur ajhâr èlmo aghâma, ajhâr akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè insyaallah lèbât èlmo aghâma sè èkaollè sareng potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan, akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè èkaollè sareng potra-potrè kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, ka'dinto merupakan salah satu bekal untuk keselamatan potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan dhâri maso' dâ' ka narakana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâri maso' dâ' ka dâlem sèksana Allah, kalabân èlmo sè èkaollè, insyaallah èlmo ka'dinto bhâkal menghantarkan putra-putri dân kaulâ bân para panjhennengngan dâ' ka sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân kalabân kamoljâ'ânna potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan, dân kaulâ bân para panjhennengngan sebagai orèng seppo bhâkal panoro' molja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi kènto, Pak. Di antara maksod bân tojjhuwân acara haflatul imtihan ponapa? Anampa'aghi rassa bhunga, rassa sokkor dân kaulâ bân panjhennengngan atas paparèng nè'mat molja dhâri Allah. Ponapa nè'mat molja ka'dinto? Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon ngasokanè bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan, para orèng-orèng seppo ka'dinto ngaghungè na' poto-na' poto sè lebur ajhâr èlmo aghâma, lebur ajhâr akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma hal ka'dinto merupakan sala sèttong tandhâ bahwa potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng sè èkasokanè saè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa ma' saka'dinto, Pak? Apa-napa ketika orèng ka'dinto lebur ajhâr èlmo aghâma, ma' merupakan salah satu pertanda bahwa orèng ka'dinto èkasokanè saè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karena para bapak, para ibu, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Sapa orèng sè Allah ngasokanè dâ' ka orèng jârèya saè? Mon la bâdâ orèng ka'dinto bi' Ghustè Allah Ta'ala èkasokanè saè, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal mangartè orèng ka'dinto tentang masalah aghâma, Pak. Èpangartè carana awudu sè teppa', èpangartè carana asholat sè teppa', èpangartè tentang aghâma, èpangartè tentang akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, apa-napa orèng-orèng sè ngartè aghâma ka'dinto ma' merupakan tandhâ bahwa orèng ka'dinto èkasokanè saè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna fa insyaallahu ta'ala, kalabân èlmo aghâma sè èkaandi', orèng ka'dinto bhâkal ngaonèngè paratoran tatakrama, para tarètan sè padâ molja. Bhâkal èpangaonèngè akhlak. Sè ka'dimma ca'èpon ulama, tatakrama ka'dinto duwâ', Pak. Sè partama, tatakrama dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dhâlem aro'-toro' parènta bân ajhâuwi larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân artè ketika orèng ka'dinto andi' èlmo aghâma, onèng kadhi ponapa ajhâlannaghi parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, onèng tatakrama dâ' ka Allah, aro'-toro' parèntana Allah, ajhâuwi larangan Ghustè Allah, kalabân sèkat pamator lèbât èlmo ka'dinto, orèng ka'dinto bhâkal onèng kadhi ponapa carana takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa sè ka'dimma ca'èpon ulama, takwa kèto ponapa? Imtitsalul awamir wajtinabun nawahi. Atoro' parèntana, ajhâlannaghi parènta-parèntana Allah, bân ajhâuwi larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika orèng ka'dinto ampon ngaonèngè carana takwa dâ' ka Allah, lalu orèng ka'dinto dhâddhi orèng sè takwa dâ' ka Allah, maka kalabân katakwaan ka'dinto, orèng ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ orèng sè ontong, orèng sè bhâjjhrâ, orèng sè salamet, orèng sè molja, baik neng dhunnya, lebbi-lebbi paghi' neng alam akhèrat. Masa' saka'dinto? Èngghi. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala neng Al-Qur'an nèka, Pak. Allah Subhanahu wa Ta'ala neng Al-Qur'an bânnya' aghântongaghi kamoljâ'ân-kamoljâ'ân, kasaèyan-kasaèyan, kaontongan-kaontongan, èghântongaghi kalabân katakwaan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng terro molja, takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'èpon Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Saongghuna palèng moljâna dhibi'in kabbhi, "Inna akramakum indallah." Palèng moljâna dhibi'in kabbhi ca'èpon Allah, indallah, mongghu Ghustè Allah, sapa sè palèng takwa di antarana dhibi'in kabbhi dâ' ka Allah. Kèto mon terro molja, lèbât takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terro salamet, Pak, takwa dâ' ka Allah. Terro maso'a sowarghâ, takwa dâ' ka Allah. Karna sowarghâna Ghustè Allah Ka'dinto bânnè èsiyappaghi untuk pasèra, tetapi èsiyappaghi dâ' ka orèng-orèng sè takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala neng Al-Qur'an pon adhâbu, "Tilkal jannatu nuritsu min ibadina man kana taqiyya." Arowa sowarghâ bi' sèngko' èbâghiyâ dâ' ka orèng-orèng sè takwa dâ' ka Allah. Artèna mon orèng ta' takwa dâ' ka Allah, jhâ' amèmpè maso' dâ' ka sowarghâ. Terros salamet dâri apoy naraka. Takwa dâ' ka Allah. Karna saka'dinto, Pak. Saka'dinto, Bu. Setiap umat manossa paghi' nèka, para nabi, para rasul, para kiyaè, para ustad, lakè' maupun binè', seppo ataupun ngodâ, sadhâjâ orèng ka'dinto bhâkal maso' dâ' ka naraka, Pak. Siapapun. Ca'èpon Allah neng Al-Qur'an, "Wa in minkum illa wariduha." Tadâ' dâri dhibi'en kabbhi rèng umat manossa, sè lakè', sè binè', para nabi, para rasul, kiyaè bânnè kiyaè, ustad bânnè ustad, bhindhârâ, santrè, lakè', binè', rèng tanè, rèng dâgâ, pasèra pon ca'èpon Allah, illa wariduha, angèng pastè maso' dâ' ka naraka. È bilâ orèng sè maso' dâ' ka naraka? Ketika orèng-orèng terro entara maso'a dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè entara ka sowarghâna Ghustè Allah ghu'-lagghu'en, Bu. Tadâ' jhâlân polè èkaandi' orèng ka'dinto angèng harus melalui sirat, jembatan. Jembatan sè terbentang di tengah api naraka ka'dinto. È attas apoy, è kanan apoy, è kiri apoy, è bâbâ apoy. Kadhi ponapa sirat, tètès sè bhâkal èlaluna dân kaulâ bân panjhennengngan paghi' neng alam akhèrat untuk menuju sowarghâna Ghustè Allah? Èdhâbuwâghi para bapa', para ibu, "Ahaddu minas saif wa adaqqu minasy sya'rah." Lebbi tajem ètèmbhâng dâri peddhâng, lebbi kènè' ètèmbhâng dâri obu'. Parjhâlânan dâri bungkèl dâ' ka konco', dâri bungkèl dâ' ka konco', ca'èpon ulama, sirat ka'dinto parjhâlânanna saponapa 3000 taon, Pak. 1000 taon ngongghâ'aghi, 1000 taon noronnaghi, baru 1000 taon ka'dinto datar, para bhâsa. Nah, ketika orèng lèbât è ka'dinto, tadâ' jhâlân kaangghuy salamet, angèng kalabân katako'an dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mèla dâri ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi, "Tsumma nunajjil ladzina taqau," ca'èpon Allah. Maka karè-karè sèngko' sè agung masalamet dâ' ka orèng-orèng sè takwa dâ' ka Allah. "Wa nadzaru dzalimina fiha jithiya." Bân adhingghâl sèngko' sè agung, bi' engko' ètorot, bi' engko' ta' èkarèna, bi' sèngko' ta' èpasalamet, orèng-orèng sè zalim, orèng-orèng sè rajâ dhusa, jithiya arangka' ètètè kèto, hingga akhirnya ghâggâr dâ' ka dâlem naraka, malar mandhâr èparèngana salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Nah, mèla dâri ka'dinto, ketika orèng lèbât neng tètè kèto, beraneka ragam. Bâdâ sabâgiyân kèto ceppet enga' keddhâbbhâ mata. Sakeddhâbbhân mata ampon la bâdâ è bâng-labângnga sowarghâ. Sabâgiyân enga' kilat, sabâgiyân enga' angèn sè santa', sabâgiyân enga' jhârân sè santa', sabâgiyân enga' orèng lakè' sè kowat, sè berka' sè santa'. Bâdâ sè ajhâlân biyasa, bâdâ sè arangka', bâdâ sè aghârsot, hingga akhirnya bâdâ sè ghâggâr. Nah, mèla dâri ka'dinto para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Dân kaulâ bân para panjhennengngan dâ'remma sè ta' sakalangkong adâ' ka Allah. Ketika potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan èdhâddhiyâghi orèng-orèng sè lebur ajhâr èlmo aghâma, sè insyaallah lèbât èlmo sè èkaollè onèng kadhi ponapa tatakrama dâ' ka Allah, tatakrama kalabân artè onèng kadhi ponapa carana takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè lèbât katakwaanèpon potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan, insyaallah bhâkal dhâddhi orèng molja, orèng salamet, orèng bhâjrâ, maso' dâ' ka sowarghâna Ghustè Allah, malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Mangkèn bâdâ orèng ausul, Pak. Lah, nèka kan sè salamet ana' ka'dinto, Kè. Kan sè salamet ka'dinto budhu, Kèyaè. Lah, lalu dâ'remma nasib dân kaulâ orèng seppo? Pola ta' saè panèka, pola la san-mèsan rombongan paman nèka, Pak. Èngghi napa èngghi, Pak? Sè salamet nèka na' poto, Kè. Lalu bagaimana dengan nasib kami? Bagian orèng seppo kèto, Pak, Bu. Ketika potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng molja, jhâ' kobâtèr, Pak. Orèng seppo bhâkal èpamolja bi' Ghustè Allah. Karna ponapa? Karna ca'èpon ulama, "Amalul abna fi jumlati amalil aba." Amalan na' poto kèto termasuk amal orèng towa, Pak. Ta' osa hususaghi. Ana'na maos Al-Qur'an. Ana'na kèto ollè ghânjhârân samporna dâri ponapa sè èmaos. Maka ècatet ghânjhârânna orèng seppo ollè ghânjhârân maos Al-Qur'an. Kènto tong-ontongnga orèng andi' na' poto saè. Bahkan para musnad bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bâdâ sèttong riwayat. Èdhâbuwâghi bahwa kadhi ponapa ca'èpon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza dakhala ahlul jannatil jannata, sa'ala ahaduhum an abawaihi wa an zaujatihi wa waladihi," au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ketika orèng-orèng sowarghâ ka'dinto maso' dâ' ka sowarghâ, Pak, maka sebagian dari mereka ka'dinto mempertanyakan keluarganya, mempertanyakan ayah ibunya, mempertanyakan emba lakè', emba binè', mempertanyakan pottrana, poton, bân laèn samacemma. Mator ka Ghustè Allah Ta'ala, "Aina abi wa ummi?" È ka'dimma aba abdhina, ya Allah? È ka'dimma ummi abdhina, ya Allah? Wa aina jaddi? È ka'dimma emba abdhina, ya Allah? Wa aina waladi? Ka'dimma na' poto abdhina, ya Allah? Wa aina waladu waladi? È ka'dimma kompoy abdhina, ya Allah? Maka bâdâ jawab, para rabu sè padâ molja, karna orèng kèto ta' tapangghi bân kalowarghâna, bâdâ jawab, "Innahum lam yudriku ma adrakta." Eh, fulan. Kalowarghân bâ'na, abân bâ'na, ummin bâ'na, embân. Ta' bisa apolong bân bâ'na, kala pangkat. Amalla ta' padâ bân bâ'na. Mungkin orèng towana bâdâ naraka, Pak, naudzubillah. Atau mungkin padâ bâdâ neng sowarghâ. Coma sowarghâ kèto kan bertingkat. Mungkin padâ sowarghâ, sowarghâna mabâ, saèngghâ ta' tapangghi sareng ana'na. Saamponna bâdâ jawab kadhi ka'dinto, para bapa', para ibu. Akhèrra orèng kèto mator dâ' ka Ghustè Allah, "Ya Rabb, ya Rabb, inni amiltu li wa lahum." Pangèran, dân kaulâ beramal neng alam dhunnya, dân kaulâ maos Al-Qur'an, dân kaulâ asholat, dân kaulâ apasa, dân kaulâ awirid, dân kaulâ adzikir, dân kaulâ berbuat baik, bânnè coma untuk abdhina malolo, ya Allah, tetapi juga untuk mereka. Untuk aba ummi abdhina, untuk emba abdhina, untuk keluarga abdhina. Akhèrra ponapa ca'èpon para rabu sè padâ molja, "Fa yu'maru bi ilhaqihim." Akhèrra èparènta bi' Ghustè Allah, èpakon sarè dâ' ka malaèkat, "Sarè rèng kalowarghâna fulan rèya, papolong bân fulan jârèya." Ka'dinto tong-ontongnga orèng andi' na' poto, na' poto molja, maka insyaallah orèng towana bhâkal èpanoro' molja sareng Allah, malar mandhâr teppa' dâ' ka bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Nah, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi orèng andi' èlmo aghâma nèka, Pak, merupakan pertanda ca'èpon sè ghellâ' bahwa orèng ka'dinto èkasokanè saè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna lèbât èlmo aghâma bhâkal onèng paratoran, onèng tatakrama sè tatakrama ca'èpon duwâ' ca'èpon sè ghellâ', sèttong tatakrama dâ' ka Allah lèbât aro'-toro' parènta bân ajhâuwin larangan, termaso' tatakrama dâ' ka kabulâ-kabulâna Ghustè Allah. Kalabân èlmo aghâma, kalabân akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orèng ka'dinto onèng, ma', kadhi ponapa tatakrama ka tatangghâ, tatakrama ka bhâreng, tatakrama ka kennalan, tatakrama ka orèng ta' kennal, tatakrama dâ' ka sè seppowan, tatakrama dâ' ka para ulama, tatakrama dâ' ka para habaib, tatakrama dâ' ka orèng-orèng, khusus dâ' ka orèng seppo sè duwâ'. Onèng para rabu sè padâ molja, sè lèbât tatakrama sè bhâghus ka'dinto, Pak. Maka orèng ka'dinto insyaallah bhâkal ngaollè kabhâghusân dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mèla dâri ka'dinto para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. È sa'at malem mangkèn, bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan èajhâk sareng para panitia, èajhâk sareng para asatidz untuk along-polong apol-kompol è tempat ka'dinto. Ponapa tojjhuwânna? Untuk bersama-sama mengikuti acara haflatul imtihan wal ikhtibar, sè di antarana maksod bân tojjhuwânèpon untuk anampa'aghi rassa sokkor dân kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas paparèng nè'mat molja dâri Allah. Ponapa nè'mat molja ka'dinto? Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon ngasokanè dân kaulâ bân para panjhennengngan ngaghungè pottra-pottrè sè lebur ajhâr èlmo aghâma, sè insyaallah lèbât èlmo aghâma sè èkaollè sareng pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan. Insyaallah pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng molja, orèng sè salamet è dhunnya jhughân neng akhèrat. Bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sebagai orèng seppo bhâkal èpanoro' molja sareng Allah, bân jhughân bhâkal èpanoro' salamet sareng Ghustè Allah dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma Amin. Sè palèng akhèr, para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Allah Subhanahu wa Ta'ala lerres sè aparèng èlmo dâ' ka potra-pottrè ghulâ bân panjhennengngan, Pak. Tatapè parlo èkaonèngè, Pak. Èlmo dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala dâpa' dâ' ka atèna potra-pottrè ghulâ bân panjhennengngan. Kènto sènga' bânnè pas ro-moro dâpa' dhibi', Pak. Pottrana panjhennengngan èaterraghi dâ' ka madrasah, èaterraghi dâ' ka pondhuk, ghun maso' pondhuk, maso' madrasah, onèng-onèng langsung onèng fardhu wudu, onèng-onèng langsung onèng carana solat, onèng-onèng onèng akhlak dâ' ka orèng seppo, tatangghâ bân laèn samacemma. Ta' saka'dinto, Pak. Tatapè Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk madâpa' èlmona Allah dâ' ka potra-pottrè ghulâ bân panjhennengngan, bi' Ghustè Allah Ta'ala lèbât perantara lèsanna para ghuruna potra-pottrè ghulâ bân panjhennengngan. Lèbât jasana, lèbât lèsanna para asatidz. Nah, mèla dâri ka'dinto, para rabu sè padâ molja, jhâ' kaloppaèn bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan untuk berterima kasih dâ' ka para ghuruna potra-pottrè ghulâ bân panjhennengngan. Karena sabâb beliau-beliaulah potra-pottrè ghulâ bân panjhennengngan onèng alif, onèng ba, onèng bismillah, onèng Fatihah, onèng carana awudu, maos Al-Qur'an, onèng carana solat. Sè hal ka'dinto sadhâjâ, insyaallah, bhâkal dhâddhiyâ jhâlân kamolja'annèpon. Lah, dhân ghulâ bân panjhennengngan pas ta' asakalangkong, Pak. Ca'èpon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Orèng ka'dinto mon ta' asakalangkong ka manossa, maka èangghep ta' asakalangkong ka Ghustè Allah. Lerres, Pak. Rejekkè, èlmo bân laèn samacem pada hakèkatnya ka'dinto dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatapè parlo ghulâ bân panjhennengngan sadar bahwa rejekkè, èlmo dâpa' dâ' ka dhân ghulâ bân panjhennengngan, ka'dinto ada kalanya bi' Ghustè Allah Ta'ala dengan melalui lèsanna orèng, tanangnga orèng bân laèn samacem. Mèlana bâdâ tatangghâ ater nasè' sapèrèng. Dhân ghulâ bân panjhennengngan pakon sakalangkong, sakalangkong, Ma', sakalangkong, Bu', sakalangkong, Ba', sakalangkong, Yu. Memang ka'dissa' rejekkè ghulâ bân panjhennengngan dâri Allah, tatapè bi' Allah Ta'ala èpalèbât tatangghâ, tamaso' èlmo ka'dinto èpalèbât pasèra, èpalèbât lèsanna para ustad, para ghuru-ghuruna potra-pottrè ghulâ bân panjhennengngan. Maka dâri ka'dinto, Pak, sènga'. Torè ghulâ bân panjhennengngan, tamenneng atè ghulâ bân panjhennengngan, Pak. Rasa ponapa? Bahwa dhân ghulâ bân panjhennengngan berhutang budi dâ' ka para ghuruna potra-pottrè ghulâ bân panjhennengngan. Bânnè coma ka ghuruna ghulâ bân panjhennengngan saos, Pak. Ghuruna potra-pottrè ghulâ bân panjhennengngan ghâto. Aponapa ma' sakènto, Pak? Karena para rabu sè padâ molja, salaèn para ustad kènto sè aparèng jasa lèbât notta' èlmo dâ' ka atèna potra-pottrè ghulâ bân panjhennengngan, bahkan kènto sabâb para ghuruna potra-pottrè ghulâ bân panjhennengngan, dhân ghulâ bân panjhennengngan èpalepas kawâjibhân. Kawâjibhân ponapa? Kawâjibhân adidik potra-pottrè èlmo aghâma, Pak. Karena pada awalnya, sè andi' kawâjibhân pertama untuk adidik pottra nèka ghulâ bân panjhennengngan sebagai orèng seppo. Tetapi ketika ghulâ bân panjhennengngan uzur, ta' sempat otabâ ta' mampu, kèngèng mangkèn pasra'aghi dâ' ka kèyaè, pasra'aghi dâ' ka para asatidz, para ghuru kènto, Pak. Maka dâri ka'dinto para rabu sè padâ molja, jhâ' kaloppaèn ghulâ bân panjhennengngan. Tamenneng atè ghulâ bân panjhennengngan, bahwa dhân ghulâ bân panjhennengngan kaparotangan, andi' otang jasa dâ' ka para ghuru, para ghuru dhân ghulâ bân panjhennengngan, para ghuruna potra-pottrè ghulâ bân panjhennengngan. Maka dâri ka'dinto, dhân ghulâ ngarep, khusus dâ' ka para alumni, ghellâ' kan bâdâ sè alumni, èngghi napa èngghi, Dra? Sènga' jhâ' kaloppaèn alumni. Jhâ' kaloppaèn ka ghuruna. Jhâ' sampè' pegghâ' ka ghuru, Pak. Sènga', orèng pegghâ' ka ghuru kènto, orèng sè megghâ' ghuru kènto, orèng sè megghâ' tali hubungan rahmat bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangapora, Pak. Sènga' jhâ' dhân-bâdhân ka ghuru, Pak. Jhâ' dhân-bâdhân ka ghuru, jhâ' sampè' langka ka ghuru. Bahkan mon ca'èpon ulama, orèng ka ghuru kènto bânnè kèng karo ghun ajâgâ tèngka, ajâgâ sikap, ajâgâ ocap. Sampè' èpakon ajâgâ atè, Pak. Jhâ' sampè' oca' kasar ka ghuru. Jhâ' sampè' panèka. Atèna kènto nentang ka ghuru lalojân nèka, Pak. Mèlana jhâ' torot. Bâdâ orèng mangkèn atèna nentang ka ghuruna, jhâ' torot dhuli tambâi, Pak. Tako' ka'dinto satu pertanda bahwa, naudzubillah, orèng kènto ampon èpapeggâ' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri rahmatta, naudzubillah. Apa-napa mè' orèng langka ka ghuru? Menapa nyaman? Mengabaikan ghuru. Tandhâ dâ' ka ghuru mè' èangghep orèng peggâ' dâri rahmatta Allah. Karna ghuru dân kaulâ bân panjhennengngan sè nyambhung kabellasânna Allah dâ' ka dân kaulâ bân panjhennengngan. Maka dâri ka'dinto, sènga'. Salaèn kaulâ bân panjhennengngan paromasa rajâ ka parotangan. Sè ka'dimma dân kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sakènga males dâ' ka ghuru nèka, Pa'. Ghuru dân kaulâ bân panjhennengngan, otabâ ghuruna pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan. Èbâles èbâjâr mungkin sa M, 1 triliun. Ghuruna kacong jhebbhing èbâjâr bi' kaulâ bân panjhennengngan. Ya, Ustad, 1 T, 1 M, 1 T. Arèya tang bâbâlessan ka bâ'na sebagai jasa, bâlessan jasana bâ'na ka pottra. Bâ' cokop 1 triliun, ta' cokop, Pa'. Wah, masa' ta' cokop? 1 triliun. Masa' ta' cokop? Ta' cokop, Pa'. Apa-napa mè' koca' ta' cokop? Para ghuru aparèng sowarghâ, Pa'. Para ghuru masalamet dâri apoy naraka, Pa'. Coba oladhin kadhi ponapa ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika orèng-orèng maso' dâ' ka narakana Allah, "Walau anna lilladzina zalamu ma fil ardi jami'a wa mislahu ma'ahu laftadau bihi min su'il adzab yaumal qiyamah." Jhâ' sakèng èkandi' orèng-orèng sè zalim, orèng-orèng sè rajâ dhusa. Paghi' è arè kiamat, samponna mereka-mereka maso' dâ' ka dâlem naraka, onèng sakèng naraka, onèng sèksaan è naraka, jhâ' sakèng mereka-mereka andi' essèna dhunnya bân saessèna, bahkan dua kali lipat. Èghâbâyâ bus-tebbus, kor angkès dâri naraka, dhunnya bân saessèna dua kali lipat èparèngaghi, Pa'. Tapè ternyata para ghuru, ka kaulâ bân panjhennengngan, bhunten, ta' osa ngantol napa, Pajero, ngghi. Ta' osa ngantol Innova. Polaè kènto ustad èbâjâr Innova bân mènggu, ngghi. Bhunten. Iyâ bânnè, mon kèng bâjârna Innova, dân kaulâ siap dhâddhi ustad kènto. Tinggal ngala' sabulân saos. Bo, mon mor ka tèmor nèka ma' Innova, Pa'. Mor ka tèmor nèka ma', bo, jhâ' sombhângan bân bulân nèka mon la anu rasanèn. Jhâ' ma' la sombhângan bhâi, kana. Sombhângan ta' bu-ambu. Ustad sè dimman sè cakang ngarèna sombhângan rèya? Palèng nèng bârâmpa sombhânganna. Èngghi napa èngghi, Pa'? Panèka mor ka tèmor mungkin to dân kaulâ ta' yakin bâdâ, Pa'. Èrasanèn polana sombhângan, Pa'. Ya Allah, padahal ca'èpon sè ghellâ', ustad aparèng sowarghâ, masalamet dâri apoy naraka. Maka dâri ka'dinto, para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Ketika dân kaulâ bân panjhennengngan sadar bahwa dân kaulâ bân panjhennengngan ta' bisa mampu untuk males kebaikan para asatidz dengan balasan yang setimpal, maka paling tidak torè dân kaulâ bân panjhennengngan mator du'a dâ' ka Allah. Karna ca'èpon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ata ilaikum ma'rufan fakafi'uh." Mon bâdâ orèng berbuat baik dâ' ka kakè, ayo bales sesuai dengan kebaikannya. Tapi fa illam taqdiru, mon kakè ta' mampu, fad'u lahu, du'aaghi orèng sè berbuat baik. Maka dâri ka'dinto jhâ' kaloppaèn kaangghuy adu'a, malar mandhâr para ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan, ghuruna pottra-pottrè bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, moghâ-moghâ kèngèng bâbâlessan sè langkong samporna, langkong molja, langkong istimewa dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik neng alam dhunnya, lebbi-lebbi paghi' neng alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Nah, para bapa', para èbhu sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Dhâddhi kènto, Pa'. Di antara maksod tojjhuwân haflatul imtihan ponapa? Anampa'aghi bhunga, pèrak, sokkor kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah atas nè'mat molja dân kaulâ bân panjhennengngan kalabân èdin dâri ajunan Allah, andi' pottra-pottrè lebur ajhâr èlmo aghâma. Sè lèbât èlmo aghâma sè èkaollè pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan, ngèrèng du'aaghi mandhâr dhâddhi èlmo manfaat barokah, bhâkal menghantarkan pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan kamoljâ'ân bân kasalameddhân dhunnya akhèrat. Sè lèbât kamoljâ'ân bân kasalameddhân pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan, dân kaulâ bân panjhennengngan sebagai orèng seppo, insyaallah bhâkal èpanoro' molja, èpanoro' salamet. Amin, Allahumma amin. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, èngghi saka'dinto bisaos mungkin sè bisa èsampayaghi sareng abdhina. Korang lebbi sala lopot nyo'on sapora. Akhèr pamator, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laèn saos, Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, taqdi lana ya Allah biha jami'al hajat, tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, tarfa'una biha 'indaka a'la darajat, tuballighuna biha aqsal ghayat minal khairat fil hayati wa ba'dal mamat, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Allahumma inna qad hadarna dzikra Isra'i wa Mi'raj Nabiyyikal Karim, fa afid alaina bi barakati libasal izz wat takrim, wa askinna bi jiwari fi dari na'im, wa na'imna fil jannati bin na'imil muqim. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu bi abdika wa rasulika wa nabiyyika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Anillahumma ya Allah, Allah, anillahumma ya Allah, ij'alna wa ahlana wa auladana wa talamidana min ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhair. Allahumma barik lana fi auladina wa talamidina wa la tadurrahum. Waffiqna wa iyyahum li ta'atik warzuqna birrahum. Wa ballighna wa iyyahum ziyarata haramika wa haramihi sallallahu alaihi wasallam. Warzuqna wa iyyahum syafa'ata nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'ana, Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Wa tafarraqana min ba'di tafarruqan mubarakan ma'suma, la tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw matrudan aw mahruma. Allahumma afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukri a'inna wal islam wal iman. Tawaffana wa anta radin anna. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ta'ala wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Bi hurmatil Fatihah.